אביסעלע נענטער ר' איד. יא, ס'גוט. איין מינוט. דאס וועט קאסטן דריי דאלער. יא, דאס וועט קאסטן נאך א דריי דאלער די מעשה דא. גוט. און די צווייטע עולה וועט זיין ביליגער? יא. מיט די מאכט ער מיט מעשות. אקעי. איי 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 ס'איז שווער. פעלט מיר אויס דא צו. אה, אידישע קינדער, שווער מיט זיי דורכצוקומען. איין מינוט. גוט. איר זענט גרייט צו הערן מיין מיין געזינגעכץ? גוט. הערט זיך גוט צו. קוקט, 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 קוקטס ארום, די, די, די קול ווארפט זיך ארום די גאנצע, די, דא. אט אזוי. די קול, מיין קול טראגט זיך ארום די גאנצע שטוב. טראגט זיך ארום די. איין מינוט. גוט. יא. יא. אקעי. גוט. נו, וויאזוי געפעלט אייך מיין געזינגעכץ? יא, איז עס מורא'דיג, אבער הער איך אויך אזוי די פיאנאוס, וואס? הע, איך הער אז איר הערט זייער גוט, איר זענט א מבין. די פיאנא, די פידעלעך, דאס איז דאך פון מיין געפיל, דאס איז דאך פון די לינקע שטים-בענדער וואס דער אייבישטער האט מיר געגעבן א מתנה. און הער איך אויכעט פידעלעך, אזוי שיין איז דאס געווען. אה, איך זעה איר זענט א מבין, דאס איז פון די אנדערע שטים-בענדער, דער אייבישטער האט מיר געגעבן מתיקות. און הער איך דראמס הער איך אויכעט. דראמס? דאס איז דאך, איר מוזט פארשטיין, דאס איז דאך פון די הארץ קלאפ, ס'איז דאך פון געפיל, איך זאמען, איך דאווען דאך מיט אזא מין געפיל. יא, און הער איך, יא. און הער איך אויכעט צימבלעך, צימבלעך הער איך אויכעט, די צימבלעך, יא, זינגט ער דאך אזוי שיין. אה אה, א גוטן זענט איר געקומען וועגן דער פרוכת, שוין בין איך יעצט פארנומען, על איך דיר שוין אנצייגן, קוק נישט אויף אים. ווייסט איר וואס, פאר ווען מיר גייען ווייטער, זינגטס מיר זוי א שטיקל אן די אלע קלאפער געצייג, נאטוראל. נו, איך פרובירן, ס'איז שווער מיט אזוי מין מתנה צו זינגען ווינציגער שיין, אבער אז איר ווילט דווקא, געטס מיר צוריק דאס. גוט. גוט. שאַ. איין מינוט. אקעי, א טאן, א גאפל, איך האב א גאפל געברענגט. נאו, דיס איז וויט די פיש, דאס איז נישט פאר די זינגען, דאס איז פון די פיש. די אנדערע, אה, דאס איז עס. פים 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 פאם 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 פים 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 פאם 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 פים פים פאם תשמענה אזני. תשמענה אזני וצדיק כתמר יפרח. נישט תמר יפרח, זיכער יפרח איז עס. זיכער יפרח. אוי אוי אוי. אוי וויי. כ'האב עס נאר אזוי געזאגט, כ'האב געוואלט זיין זיכער אז איר הערט זיך צו. יא. אבער ווי פרח רשעים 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 כמו עשי עשו כמו עשי עשו העכער בעט איך דיך. אביסל מער צו די לינקע זייט. צו לינקע זייט. ניין, צו די רעכטע זייט זאג איך. נאך העכער דארטן די. ניין, צו די אנדערע זייט. אנדערע זייט? כ'ווייס נישט וואס איר רעדט. אה, נא, איין מינוט, אוי, איך ווייס וואס איר מיינט, איך וועל שפילן די, איר ווילט די אנדערע זייט? די אנדערע זייט, יא. איך וועל זאגן די אנדערע זייט, איין מינוט, איך קען שפילן די אנדערע זייט, לייגטס מיר דאס, לייגטס דאס צוריק, איך וועל שפילן די אנדערע זייט, קוקטס ארום, ארום, די קול ווארפט זיך ארום און ארום און ארום און ארום, די אנדערע זייט, די אנדערע זייט, די אנדערע זייט גיי איך זינגען די אנדערע זייט. הערט זיך צו די אנדערע זייט. אוי וויי. אוי וואס הער איך דא? וואס איז דא? נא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  דאס איז דאס איז פון די אנדערע טעמפלס. איך גיי דאך אויף אסאך אינטערוויוס. איך מיין איך גיי אויף אסאך אינטערוויוס. יא איך גיי אויף אסאך אינטערוויוס. איר זאלט מיר מוחל זיין. יא איז נעבעך זאגט נאר. האט איר מאל אזוי פראבלעמען מיט די שטימע? נא, איך נישט, נאר די עולם וואס זיי הערן מיך צו, זיי האבן א פראבלעם דערמיט. איך אויכעט מיין איך מיט דעם האב איך די זעלבע פראבלעם. רבי טייערער, האב איך נישט קיין הארץ דאס צו זאגן פאר אייך, אבער לויט ווי ס'זעהט מיר אויס, זייטס מיר געזונט, איר זענט נישט פאר מיר. וואס? נא. וואס רעדט איר? נא. וואס רעדט איר? האט א גוטן טאג. נא נא נא, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, אביסל אביסל געלאסן, יא? וואס רעדט איר נארישקייטן? צוואנציג דאלער, איך האב אייך געזינגען דא פאר צוואנציג דאלער בחינם! איך האב אייך געזינגען פון די רעכטע זייט, איך האב אייך געזינגען פון די לינקע זייט, איך האב אייך געזינגען פון די הייעך, איך האב געזינגען אנדערע זייטן, אלע זייטן, האט איר גע. וואס וואס וואס? און נאך די אלע מעשות זאגט איר מיר אז איר נעמט מיר נישט אויף, אזא זאך קען איך אייך נישט טון. יא, האט האב איך נישט געכאפט אז פארשטייט איר נישט, ווען האב איך געזאגט די רעכטע זייט און די לינקע זייט און העכער די פרוכת האב איך געמיינט. וואס האט איר נישט וואס איך פארשטיי נישט אזא די פרוכת, איך זאל זינגען העכער די פרוכת? איך ווייס נישט וואס אזא זאך, נישט די חזן ווארפט מען אויף די העכער די פרוכת, די הושענות ווארפט מען אויף די פרוכת, נישט די חזן, איר זענט א גרויסער עם הארץ, איר ווייסט? בין איך נישט זער גרויס עם הארץ האב איך געזען אז טויגט איר אויף אויסגעקלאפטע הושענות האב איך געזאגט העכער די פרוכת וואס איז? ווייס נישט. זייטס מיר געזונט. ניין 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 א גוטן וויל איך פון אייך נישט גארנישט הערן. זאלט איר וויסן. איר זאלט וויסן. קודם כל טאמער נעמט איר מיר נישט אן און מיר גייען צו דין תורה איר זענט מיר שולדיג צוואנציג דאלער פאר די ניגון. איר זענט מיר שולדיג דריי דאלער פאר די פאר די פאר די פאר די אויערן געצייג, איר זענט מיר שולדיג א דאלער פערציג פאר די אייער, איר זענט מיר שולדיג פינף און צוואנציג דאלער פאר די זיץ וואס איך האב דארטן אויפגעגעבן, איר זענט מיר שולדיג די אלע געלטער. ווי ס'עט זיין, מיר מוזן גיין צו דין תורה, איך וועל דאס נישט אויסהאלטן. בעט איך אייך איין זאך, צו דין תורה גייטס נישט ווייל די שול האט נישט קיין דיין, בעט איך אייך. דאונט ווארי, איך וועל שוין טרעפן א דיין. שוין, זע איך שוין. וויל איך אייך נישט אינגאנצן אוועקשיקן, לאמיך זעהן אזוי מיין ביכעלע צו אפשר האב איך נאך עפעס. גוט. יא, האב איך געפונען נאך. נו? זוכט מען דא אזוי איינעם צו טראגן קהל'ס דאגות, קענסט דיך דאס אננעמען? אוודאי, איך טראג אסאך דאגות, איך האב עקספיריענס מיט דאגות, איך קען דאס טראגן, ס'איז א גוטע דזשאב, וואס צאלט דאס? מיינט איר אזוי צו פרעגן אויף די חודש אדער אויף די יאר? איך פרעג אויף די מינוט. 10,000 דאלער צאלט דאס. 10,000 דאלער, 10,000 דאלער, ניין, פאר א חזן האט איר נישט א טייערן נאר א ביליגן, און פאר דעם האט איר אויסצואווארפן 10,000 דאלער? יא. ווייסט איר וואס איז דאס טאקע א גוטע קשיא. דאס איז איינע פון די דאגות וואס וועט איר מוזן טראגן. גוט, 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 גוט. ווען ווען הייבט מען אן מיט דעם דזשאב? איך קען שוין אנהייבן? דאס דאס ווייס איך שוין נישט פונקטליך, אבער דאס וועט מען מוזן גיין פרעגן דער ראש הקהל, קען איך נישט אליין אפמאכן. קום, גיי מיר צו דער ראש הקהל, קום. קומט ארויס מיט מיר, קומט. דערציילן גרויס. א נביא מיט עפעס א אזא מעשה אויפן אויפן אויף די אויף די פלייצע, און די גאנצע שטאט די טרעפיק איז א סטענד סטיל, ס'גייט נישט אין ערגעץ נישט קיין טרעפיק, די הייוועיס זענען געשלאסן, די טרעינס ארבעטן נישט, יעדער שטייט אין אלע גאסן און מען פאליטיזירט, דאס איז נישט גוט פון פינאנציעל פינאנציעל פון פינאנציעלע שטאנדפונקט, ס'איז נישט גוט פון א מאראלישן שטאנדפונקט, ס'איז נישט גוט פון פון פיזישן שטאנדפונקט, ס'איז נישט גוט ס'איז נישט גוט פון יעדן שטאנדפונקט, ס'טוט דעמאראליזירן די גאנצע מדינה. די קעניג מוז זען עפעס צו טון צו לייגן א סוף פון די פאליטיזירן, איך האב עס נישט ליב. גענוג גענוג! פארדריי מיר נישט דעם קאפ! גיי און רוף אריין יונתן! גוט. רבי יונתן! יונתן! די קעניג רופט! יא יונתן, וואס איז היינט אויף די אגענדע? וואס איז די סדר היום? פאר איך פאנג אן מיטן סדר היום האב איך געוואלט אריינברענגען דעם נביא חנניה. וועם? דעם ירמיהו'ס תלמיד? יא יא. איז זייער פיין. סעילעט, יא. ברענג אריין. יא. צום באפעל. דעם חנניה. יא. איין מינוט. צום באפעל. צום באפעל. שוין. קום שנעלער, דער קעניג ווארט. חנניה! דאס איז חנניה, ירמיהו'ס א תלמיד. קום, חנניה, געב איבער פארן קעניג די נבואה וואס דו האסט נעכטן קלאר פארשטאנען. איך בין זייער פרייליך, ווייל גוטע בשורות פארן קעניג דערצייל. מיינע ווערטער פון באשעפער איך נעם עס, ווייל איך בין א נביא אמת. אוי, פון גאר נאנט און נישט פון ווייטן, שטייען אונז אנגעגרייט גוטע צייטן. מלכות בית דוד וועט פארבלייבן אלץ, און פון אונזערע שונאים וועלן מיר מאכן שמאלץ. היינט איז גוט, נישט זארגן, עס וועט נאך זיין בעסער מארגן. אוי. ירמיה'ן דארף מען מאכן שטיל, ווייל ער פארשטייט נישט וואס דער באשעפער וויל. פרישע חלומות טוט ער אלץ באנייען, און די דבר השם'ס טוט ער אויסדרייען. פון מיין רבינ'ס נביאות דארף מען זיך נישט צו טוהן מאכן, דער קעניג זאל זיך דערפון אויס לאכן. יונתן, וואס גייט דא פאר? מען טאנצט. נאך א נביא! א פרישע נביא אמת! דער זאגט די ריכטיגע נבואה, יענער זאגט די ריכטיגע נבואה, איך ווער שוין דא אינגאנצן צומישט! אדוני המלך, ירמי' איז א נביא אמת, און חנניה איז א נביא אמת. א נבואה, ווען מען באקומט עס, מוז מען עס אבער קענען אפטייטשן. דער ירמי' באקומט טאקע די נבואה, אבער חנניה, ער פארטייטשט עס. ירמי' באקומט די נבואה, און חנניה פארטייטשט עס. חנניה! דו האסט מיר דערקוויקט דאס הארץ! דו האסט דאך עס אזוי שיין פארטייטשט! איך וועל דיך פאר דעם זייער באלוינען. און פון היינט מאל אן זענען די טירן אפן, קענסט קומען און גיין ווען דו ווילסט. און פון היינט מאל אן, אזוי ווי דו וועסט טאקע באקומען די נבואה, זאלסטו עס מיר איבערגעבן און אזוי שיין פארטייטשן. אדוני המלך, איך דאנק דעם קעניג זייער שטארק פאר'ן צוזאגן אזא באלוינונג. אבער אדוני המלך, איך מוז מיך דערפון אפזאגן, ווייל פאר א נבואה טאר מען נישט נעמען קיין פריוואטע באצאלונג. אבער אדוני המלך, אזוי ווי איך האב באקומען א נייע נבואה, וועל איך עס אוודאי באלד אריינברענגען צום קעניג. סענעט, זע ווער איז ביי די טיר. יא, איין מינוט. הויכגעשעצטער קעניג, דער שליח פון מלך עמון איז דא. ווער האט אים גערופן? וואס פארדרייט ער א קאפ? זאל ער אוי אים וויי! אריינלאזן. דער שליח מלך עמון, ער וויל דאך אוודאי טרעפן מיט שפטיה, ער איז דאך יעצט נישט דא, וואס טוט מען? אוי וויי. חנניה, חנניה בלייב דא א מינוט. זייער גוט ער איז נישט דא. דער קעניג ווייסט דאך וואס דער וויל. זיי זענען דאך אונז שולדיג געלט. זיי ווילן אונז זאל מען מוחל זיין די געלט. דער שפטיה איז דאך אזא שוואכער, ער וועט זיי אלעס נאכגעבן. זייער גוט ער איז נישט דא, איך וועל פארשטעלן חנניה אלס גענעראל. איין מינוט! וואס? איין מינוט! יונתן, פארוואס שטעלסטו מיך נישט פאר אלס גענעראל? איך אלס גענעראל? יא, איך וועל זיין כ'ווייס אפילו נישט גענעראל. וואס ער וויל. גיי שוין חנניה, איך וועל דיר שוין אונטערווייזן. וואס? איין מינוט! אויב חנניה דארף זיין די גענעראל, אפשר קען איך זיין חנניה, און די קעניג קען זיין מיך. דער שליח מלך עמון איז דא, ווייל אונז האבן מיט זיי א פרידנס אפמאך, אז אונז וועמיר זיי פארטיידיגן מיליטעריש, און פאר דעם וועלן זיי אונז באצאלן א הון רב געלט. ס'איז שוין צוויי חדשים אדורך און זיי האבן אונז נאכנישט באצאלט. דו זאלסט נישט נאכלאזן קיין איין פרוטה, און אפילו אז ער וויל א שפעטערן דאטום צו באצאלן, בשום אין אופן נישט. מאך עס בקיצור, רעד צו די זאך, און גיי. 100 פראצענט, ביקאוז איך האב געקענט אזא איינעם. ווייסט וואס איז געשען? ס'איז געקומען צו מיר איינער אין בית מדרש און ער זאגט מיר, אנטשולדיגט, ער זאגט פאר איינעם, אפשר קענט איר מיר בארגן פופציג דאלער, איך געב אייך אפ נעקסטע וואך. זאגט ער פיין, ער געבט אים אהין פופציג דאלער. קומט די אנדערע וואך און ער זאגט אים, איך ווייס איך בין דיר שולדיג פופציג דאלער, באט עפעס א סיבה, גיב מיר נאך א פופציגער, נעקסטע וואך געב איך דיר הונדערט דאלער. גוט, געבט אים נאך א פופציגער, נעקסטע וואך געב איך דיר הונדערט דאלער. קומט נעקסטע וואך, ער טרעפט זיך אים אין שול, זאגט ער אים, איך ווייס איך בין דיר שולדיג הונדערט דאלער, טו מיר א טובה, געב מיר נאך א הונדערט דאלער, עפעס א סיבה, און נעקסטע וואך, ערלעדיגט, אפגעבן די גאנצע 200 דאלער. זאגט ער, הער איד, זאגט ער, נא נא נא, נאך א הונדערטער, נעקסטע וואך 200 דאלער. גוט, געבט ער אים נאך א הונדערטער. קומט נעקסטע וואך אין איז שול, דא א סוף צו דעם יא, מעשה? קומט א נעקסטע וואך אין שול, זאגט ער אים, איך ווייס איך בין דיר שולדיג 200 דאלער. זאגט ער, ניין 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 ניין, ביסט מיר גארנישט שולדיג. גוט, גיי טו דיך אן. סענעט, יא. גיי רוף אריין דעם שליח מלך עמון. שליח מלך עמון. צום באפעל. א גוטן טאג, הויכגעשעצטער קעניג. וואס איז דיין באגער, און וואס קען איך דיר העלפן? אזוי ווי איר ווייסט דאך אוודאי, האט אונזער מלוכה אונטערגעשריבן א פרידנס אפמאך. מיט אייער מלוכה און צו פארטיידיגן פאר די סומע פון א מיליאן שקלים א יאר. כ'וויל אייך אבער זאגן הער קעניג, מיר קענען אזא סכום נישט צו באצאלן. מיר וואלטן אייך געוואלט בעטן איר זאלט כאטש אביסל נאכלאזן פון דעם סכום, אדער על כל פנים אפשטופן דעם דאטום אויף א לענגערע צייט ווען מיר זאלן עס דארפן באצאלן. איך מיין די בעסטע וואלט געווען זאלסט דיך דורכרעדן מיט מיין גענעראל שבטיה, ער פארשטייט בעסער צו די זאכן, איך בין זיכער דו'סט דיך מיט אים אדורכקומען. סענעט! יא! גיי און רוף אריין גענעראל שבטיה. צום באפעל! שטעל זיך גראד אריין, ארויף, זאלסט מאכן א גוטע אימפרעשאן. איז לאזן א פרוטה. אה! גענעראל שבטיה, דאס איז דער שליח מלך עמון, ער וואלט געוואלט זיך עפעס דורכרעדן מיט דיר, איך בין זיכער עטס וועט זיך דורכקומען. זייטס מצליח. יא, וואס איז אייער באגער? חשוב'ער מיניסטער, ווי איר ווייסט דאך אוודאי, האבן אונז אונטערגעשריבן א פרידנס אפמאך אונז צו פארטיידיגן פאר די סומע פון א מיליאן שקלים א יאר. כ'וואלט אייך אבער געוואלט זאגן, מיר קענען אזא אזא סכום נישט באצאלן. איך וואלט אייך זייער געוואלט בעטן איר זאלט אביסל נאכלאזן פון דעם פרייז, אדער על כל פנים אפשטופן דעם זמן אויף א שפעטעריגן דאטום ווען דאס געלט צו באצאלן. וואס? איך קען ענק נישט פארשטיין. שוין פאר צוויי חדשים צוריק האט עטץ געדארפט דאס געלט אפצאלן. פארוואס האט עטץ ענק נישט צוטון געמאכט ביז היינט? און פארוואס זאל איך אייך געטרויען אז פאר א שפעטעריגן דאטום וועט עטץ עס יא באצאלן? יא. חשוב'ער מיניסטער, ווי די לאגע וועט נאר אביסל בעסער ווערן, קען איך אייך גאראנטירן אז מיר וועלן דאס געלט תיכף באצאלן. די מצב איז נאר יעצט זייער אנגעצויגן. איך בעט אייך, אביסל לאזטס נאך. ניין, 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 דו קענסט נישט אריין קומען, נא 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 נא. איך קען עס נישט גלייבן, איך פארשטיי ענק נישט. דו האסט עפעס א תירוץ פארוואס פאר צוויי חדשים צוריק האט עטץ דאס געלט נישט אפגעשיקט אדער בכלל זיך צוטון געמאכט? וואס איז? נישט קיין לאנגע צייט. דו ווייסט דאך ווער עס איז דא, די פראבלעם, די טראבל מעיקער, מיט די מיט די מיט די מיט די מעשה אויף די אויף די אויף די אקסל, די מו מו ווייסטו, די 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 וואס מאכט די פראבלעמען, די אלע טראבלס. א ירמי'? יא. וואס ווילסטו? איך בין געקומען איבערגעבן א נבואה פארן שליח פון מלך עמון. נו נו. א גוטן טאג הויכגעשעצטער שליח פון מלך עמון. אין נאמען פון די באשעפער בין איך דיר געקומען איבערגעבן א נבואה און זאלסט עס איבערגעבן פאר דיין קעניג. דו זעסט דעם יאך? דעם יאך טראג איך ארום מיין האלז און איך ווייז פאר יעדן איינעם, און עטס זאלטס אויך וויסן אז יעצט זענט עטס טאקע אונטערגעבויגן אונטער אונזער מלוכה און איר דארפט צאלן שטייער א יעדעס יאר. אבער וויסן זאלט איר אז אויב די אידישע קינדער וועלן נישט תשובה טון, דעמאלטס וועלן זיי ווערן אונטערגעטעניגט אונטער א נייע קעניגרייך, און עטץ וועטס אויך זיין פטור צו צאלן דעם שטייער. נעבעך, כ'האב אויך באקומען א נבואה. באשעפער האט מיר געהייסן אז איך זאל צוברעכן דיין יאך, ווייל זיינע קינדער האבן שוין תשובה געטון, און ס'איז אנגעגרייט פאר אונז גאר גוטע צייטן. וואס האסטו דא געטון? צובראכן מיין יאך, חנניה? וואס טוסטו דא? ירמיה! וואס גייט פאר מיט דיר? דו ווייסט אז דו ביסט א מורד במלכות? איך בין א מורד במלכות? דו ביסט מחויב מיתה! ליידער זענט עטץ מורד במלכות שמים! דו קומסט דא אריין זאגן אונז זעמער מורד במלכות שמים? איך טו נישט מער ווי די רצון השם! וואס האט עטץ דא געטון? דאס איז די רצון השם? יא! כ'ווייס נישט. חנניה וואס האסטו דא געטון? וואס זענען די קולות וואס גייט דא פאר? ס'איז דער ירמי', ער ווערט ערגער פון מינוט צו מינוט, ער האט יעצט גערעדט קעגן קעניג פאר דעם שליח. ווער איז דער שליח? אנטשולדיגט, דו זעסט דא דער איז נישט אינגאנצן נארמאל, וואס וואס האמיר ירמי'! וואס טוסטו דא? אדוני המלך, איך בין אהער געקומען איבערגעבן א נבואה פארן שליח פון מלך עמון. ווייטער נבואה, ווייטער די זעלבע לעצטע נבואה. דו קענסט נישט קיין נבואה, דו פארשטייסט נישט צו קיין נבואה. דיין תלמיד חנניה, ער פארשטייט צו א נבואה, ער האט אזוי שיין פארטייטשט אז וויבאלד אונז האבן שוין תשובה געטון, וועט דער אייבערשטער אונז אוודאי העלפן און אונז אויסלייזן. ווי קומט נבואה צו חנניה? חנניה נבואות זאגן? אדוני המלך אפשר דאך וועסטו איינזעהן אז די אידן זענען פארקראכן. חנניה האט טאקע צובראכן מיין יאך, אבער מיין הארץ האט ער נאך מער צובראכן. הלוואי, הלוואי איז חנניה גערעכט אז דער באשעפער איז מיט די אידן צופרידן, אבער ליידער האבן זיי זיין נאמען פארשוועכט און ער.